Aduijja fúnoiya bondúol, megazin onusthan beggúnollai FM 100.8 megahertzot zará fúnon, hítara biyagúnoré suagot zanair. Ruhingga manúic zonollai procharito óde ei onusthan foittó mongolbar beinna 11ta baze 30 minitot Bangladec betar Hoksabazar kendrottún UNICEF-or modode guragara adde maiyafuaindór salamotir foisalar toiyari goríballa buli ei onusthan procharito. Ei onusthan onora fúniban de rediyo sedot adde mobailot. Baade YouTube-ottu onora ei onusthan fúni fariban. Onusthanot aziyar mamela óilde fuaindór abdar nanan dhoilla saó faó furonot maa bafor ki gorar asé, tarár ki daitto. Upostáponat así de añí onorár fúañre Cámim Aktar. Fúnoiya bondúol, gura fuaindór sahída ki údu hána fina, hosuor, cíkka ba elem, sikissá né? Náki gura fuain za kissú tará obáb bód goré, mani taráttu híin nái de ói, íin ítara faito saá, híin beggínoré sahída buli hoó? Zehón añára deéi de uggúa bij ba danattú sara gas zonmaitó dehí, foóilattú durbol óiyene gassúa uçé. Abar baade asté asté gas íbar mazé zotno goillé, gas íba zodi zotno fade ói, gas íba dhoóñr óiyene cúndor gorí bari uçé. Thík héndilla gorí manob ba maincór fuaindór zonmo óite cúru gorí hítarar zindegir foóilar 5 bosór poripurno bikacólla buli proyozon óilde gaa gotoror zotno, foribaror ba atefacor manúicor moi mohobbot, bálobacá, áñci, hañdá, beggín loiyéne hítararé modot goríbar ze sahída híin. Ze gura fuainná zindegir foóilattú mohobbot, manocík ba dil demagor mazé taráre modot gorón, ba ítarar nizorár moto hotá hoibálla cúzuk cúbida doón, ba ítara dehá za de hítarar moto gorí ziín faito saá, kéladula háito saá, baáire zaiyéne, ei ze hodin ítarar kabiliyot asé, híin ítara hoibálla buli hítararé ze odíkar asé, híin goittó diya foribó. Baade de asé boóut zone kéla háito saá, kabbiya hoitó saá, gan gaitó saá, ei ze tarár hodin saibár hodin bicói asé, íin goríbar hodin odíkar asé. Ar ekkán óilde attobiccác loiyéne, hítarar bútore ze biccác asé, híin loiyéne bari uçíbar zagar mazé zodi hítararé modot gorá za de ói, tóile hítarar zindegi cúki adde cúndor óit fare. Gura fuaindór sahída furon honó foristítir mazé zodi rukí zagói de ói, híin loiyéne golfo ba kiccá ar kabiliyot. Toi híin daron goijjé de añárar protinidhi Ruzin Aktar Ruzi. Aiyón tóile añára tarár hotágin fúni loi. Fúniya bondú ókkol, gura fuaindór sahída, ítarar saá siti íin furon goitté honó dóronor badá aiyé ki ná, ki ki badá ókkol aiyé, ar íin cámolibálla maa baf ókkole ki goré, yían zanibálla aziya aññí aiccí Koksbazaror Teknaf upozelar Rohingya kemfor bibinno blokot. Eçé aññí hoeggúa Rohingya foribaror fúañre hotá hoiyí, zainto saiyí de tarár gura fuaindór e bicóigan loi tará ki sinta bábona goré. Ar aziya onorár fúañre así aññí Rozina Aktar Rozi. Solon tóile ehón añára fúni tarár hoekzonor motamot, vox pop. Assalamu alaikum, aññí Teknaf Rohingya kemfottú hoóidde, mani baiccá uggúa maar gorbottún fori adá gónthar bútore zodi bukor añçá dut íba hái fare, tarfore fuaindór fucthi thík moto ói. Aiccá, íbare cál dut hoó, añára mani Rohingyaye íbare maar bukor añçá dut hoói. Íba zodi hái fare, fuaindór fucthi thík moto ói. Yar fore mani añçá dut íba hónor fore fuaindór thík moto hán óilde 6 mac fán maar bukor dut hái fara foribó, thík moto 6 mac. 6 mac fán zodi thík moto maar bukor dut zodi hái fare, thík moto fucthi, fuaindóttu thík moto fucthi óit fare. Ze fuainnún zormottún ói maar bukor añçá dut hái no fare, ar 6 mac fán thík moto dut hái no fare, fuaindór matár birein nosto táke. Honódin thík bafe ítarar ki noó, demak thík no táke, maar bukor añçá dut íba óite ar 6 mac fán hái no faille fuainnún ki táke, zibon bór ofucthikor táke fuainnún. Fuainnún biyaraimma táke, demak thík no táke, no bare, kína forainna ói táke deri, cúndor gorí thík moto hái no faille. 6 mac zettó furai zagói, maar dudór fore, mani óde dut hábai hábai, eçe fuaindóre cákor zul, dhail tail uani andi battú olfo olfo bairor hána ó hába foré. Maar dudór facáfaci mani faní ini, hodin faní sisi hái, fuain din din foriborton dhoóñr de hái reki fet bóribo né, fuaindóre tolla bairor hána ó diya foré dudór facáfaci. 6 mac furai gilé goi. Cúdu hána dile no óibo, fua íbaré thík moto ziyán kélaito sar yían kéladula diya foribó, ze mani hañder, ekka dúa fala gorí kulot loi zotno gorá foribó. Fuainde zodi e zotno íba no fa, fua íba ki ói zaibo goi? Fua íbattú uggúa thencon golibo. Fua íba hañde hañde añí arekkán gorí gorí tákim, añár fua íba zodi añáre ador doiya no fa, añár fuattúno biren nosto óibolla sombabona asé. Fuar dorot bonaiyé dé maa, maattún étalla fuaindóre bicí zotton gorá foribó, thík moto dhemak baré fán, thík moto fusthík táke fán, maattú fuaindóre bicí doiya maya gorá foribó. Gura fuain baríbolla, dhemak baríbolla, maa ókkolor bicí zoruliya gorí fuaindór ador doiya ín dorhar. Hodún eén maa baf asé dé, ibá maiyafua hoiyóre fattikko goré, morotfuaindóre alada gorí hána de, zer, mani zerfare 5 thiañ dile morotfuare 10 thiañ de, éilla no óibo, zerfa morotfua soman soman ador gorá foribó. Ekzon cicur ebong nari loiyóre hás goré, erimma ekzonor hañsottu ehón boktóbbo zani loir. Añár nam óilde Ononna Chowdhury, añí Mukti Koksbazaror Nari Bandhob Seba Kendror moidde daittoshil kormi hísabe así, hás gorír. Añára óilde nari kicuri loiyó hás gorí, facafacি ítarar fúañti ze añára sóço fuain cén asé, ítararé loiyó hás gorí, hás gorí. Toi eçé bout kissú mane kempot zehetu hás gorí bout kissú dehá zai. Toi dehá giyé dé óilde Ruhingya kempor moidde bout cicú mane boyosor age boro ói zargói. Mane e foribecor harone mane boro óle ziín goré ín ítara goittó sai. Tarfore óilde boro óle za za goré, zerom zerom sole, erom goittó sai. Toi erom goittó zaiyóre éçe moidde fuaindó ítarattú to bout dhoilla saida táit fare, saá siti táit fare, bout dhoilla acá ó táit fare, añí iyán goijjóm, ute iyán gorér, erom gorí. Toi ítarar maa baf ónde to beggín saida furon ó, saá siti ín ítarar furon gorí no fare. Zehetu ítara hostot asé, duk gorí hár. Iyán ítarattún buza foribó. Ítarare buzáiballa bóli cúndor gorí añárattún ítarar cónge hotá hoó foribó. Rag goríyere, dómok diyere, gail diyere, goccá gorí añára ítarare hoói no faijjóm. Ín añárattún cúndor gorí añárar maa babar daitto óilde cúndor gorí añárattún buzáiyere hoó foribó. Maa babar hálodor hotá ó fuaindóttun ki buza foribó. Ítarare ki maa babottú to sob somoi thiañ no tákito fare. Ítalla ítarar ei mane thiañ no tákibo de yían to añára gorí no faijjóm. Ítalla ítarare zeén gorí buzé, gura fuain úne zeén gorí buzé, añárar maa babor usit de eén gorí cúndor gorí añárar fuain sáinnonoré buzán. Maa babe yían buzét fare de, maa babe yó ki bout musibotot asé. Ítalla ítarar sahida ín ítara furon gorí no farer ar ki. Maa bafe fuaindór bálar hotá sinta gorí, mane ziyán ítaralla bála yían ki goittó, kintu ziyán ítaralla háraf yían to maa babe oboicce bada dibo, goittó no dibálla hoibó. Yían zehón maa babe buzáito zai, yían no goris, yían no goris, to fuainde óilde búl buzé, toi maa babe to buzé fuaindólla honnán bála, honnán háraf. Ítalla ziyán fuaindólla háraf óibo, yían ítarare mana goré de ar ki, yían ói ítara búl buzé. Fuainde zehetu cúndor gorí buzíballa bóli, zeén gorí buzé, yían zate ítar háraf illa no sar, bála illa sar, yían añárattún maa babor usit de fuaindóre eén gorí buzán, fuainde zeén gorí buzé, eén gorí buza foribó. Bout maa baf ókkole maiyafuaindóre taratari biya di félai, gusól óibar for fore biya di félaito sai, haron ítarar dárona óilde ki, ítarar monor mazé yían, demagor mazé sob somoi yían sinta táke de ki, beci boyos óile añár maiyafuaindóre ar biya di no faijjóm, biya dite bout zoutok laibo. Toi ítalla nizor foribaror añárar ekkán somman rakkáte añára ki gorí, maiyafuaindóre taratari gorí biya di félai. Dehá za de ki kempor moidde boyos no óibar age maa babe biya di félai, gusól óibar for fore biya di félaito sai. Ar ítarar demagor moidde táke de ki, sinta yían táke de óilde, beci boyos óile ki, añárar maiyafuaindóre honóki biya no goríbo. Ar forobortite zodi biya di félaito sai, tóile bout ki zoutok diya foribó. Boyosor age biya dile uggúa maiyafua mane córiror de monor dik diye bout dhoilla ki hostot tákit fare, musibotot forit fare. Kempor moidde dehá za de ki, gura fuain óle ba góror foribaror sóço fuain óle, zarar átor moidde sói salamot tákibar hotá, bála tákibar hotá, ítarar átor moidde fotiniyoto ki zulumor cíkar ór, obohélar cíkar ór, nirjatonor cíkar ór. Aró ekkán bicóy dehá za de ki, ze zoto zoto ini cícu, mane cícu gura fuainde ki haz, cícu crom bari zargói, mane gura fuainde bout dhoilla haz goré, tarfore ítara cóthik moto mane bála hána hái no fare, hána háibar obabe ítarattú bout dhoilla rog ór, biyaram ór. Ítara gura fuain únottún fucthikor hánar obabe bout dhoilla biyaram ór. Gura fuain únottún cúndor gorí, mane boro óiballa bóli ítarattú ziín dorhar hána, zotno, íin ítara no far. Fuain unottún mane boro cúndor babe boro óiballa bóli zorurot óilde ki bálobacá asé, tarfore nirafotta asé, hábar asé, tarfore óilde ador muhábbot asé, tarfore elóm asé, kélibar cúzuk asé, iín. Gura fuain un thík babe boro óiballa, cúndor moto mane bálo babe boro óiballa ei cób cúzuk iín diya foribó. Añára maa baba ólottuno kéyal raká foribó gura fuaindor foti. Tará ei cómosto cúzuk iín fanné, thík moto boro ónne, hoçé zar, keén gorér iín, ítara maa babottún oboicco ki kéyal raká foribó. Cécodi aññí hoitó saidde, uggúa fuain cúndor gorí boro óiballa bóli foribar óilde cóbse ki nirafot zaiga, hefazotor zaiga. Fúnoiya bái boin bondú ól, foittók gura fuain hítara biyágune miliyéne maa bafor fúañti táito saá. Éngorí cúru óde maa bafor fúañti tákibar zoriyai fuaindór nirafotta ba salamoti. Maar uore bór gorí tará bari uçé, tará dhoóñr ó, adde zindegir mazé ze foñttín asé, íin kintú cúza noó. Ei ze kothín fot áñçiyéne zaibálla bóli, zindegir mazé torikki baráibálla bóli maaye bicí modot goré. Fúnoiya bondú ól, ei ze gura fuain sáinnún asé, hítarar dil demagor ze sahída hían furon óde, ítara ze kúab fin dehé, ítara ze sinta goré, ítarar ze buddí asé, ítara hodún nozané de ziníc asé sairfacé, íin zane de ói, ítarar buddíre prokac goríbar ba bikac goríbar cúbida fa de ói, tóile de asé hítarar zindegi cúndor óibo. Híinolla modot gorá foribó de maa bafottú. Ar hodún sahídar bútore asé de procóngsa faibar odikar, maní óilde tará gom ekkán kéla háiye, fonnar mazé gom leikké, híinolla bóli ítarar nam gorá foribó. Tóile ítara kúci ó. Tóile ítara bútore ki hoitó sar, mone mone ki hoitó sar, íin zodi kúlamela gorí hoibár cúzuk táke de ói, tóile hítarattú gom lage. Ar óilde ítarar salamoti keéngorí fait fare. Baáre góre neiliyéne kéla hár, dehá zadde kiyó dóriyéne loigiyói. Abar dehá zadde ítarare iftizing ba dehá zadde ítarare mondo hotá hoó, bicéc gorí maiyafuaindóre. Tóile de asé ítara gura fuain, ítara híin de asé nobuzé. Híkka ó kéyal raká foribó maa bafottú. Tóile ei ze ítarar hotá hoibár cádinota, ítara kéla háibar cádinota, ítarar mot prokac goríbar cádinota, íin zodi fai táke de ói, tóile tarár zindigigín torikki baríbo. Gura fuaindór sahída furon noóile, bóuccót dehá zadde hítarar mezas kitkit ói zagói, dil demak hóraf ói zagói. Ítarar sahída furon noóibar zoriyai un beggún ki ói zagói, hárami mikká ói zagói, maa bafor loi hóraf bebár goré, attiyo sózon loi matito nosá, gaña gaña zaito sá, maincór loi gát gaçái hotá hoó, dhoóñr murubbire cómman nógoré. Tóile de asé, gura fuaindór bek sahída furon gorá nozá, yían arekkán hotá. Tóile edin ei ze ayozon, iínor baade yó gura fuaindór sahída furon óibar befare hoçé ruki zargói tarár ei sahídagín. Ar híinor babode ki gorár asé, hían loiyéne añára ehón box pop fúinnum. Ar e box pop fúnaiyé de añárar protinidhi Durjoy Das. Assalamu alaikum, añár nam óilde Sahara. Añár maa bafe añár loi asoron gorí bicí bála moto. Añáre iskúlot zaito de, ze cómot zennán lage, boi lagile, hátá lagile bekkín de. Añár maa bafottú añí zennán kúzi ennán de. Ar oinno cómot zodi háraf ham gorí, yían añáre cíkka de nogoríballa, mane íkka nozas, yían nogoríc, héilla asoron hoó. Tarfore añár maa bafottú zennán kúzi ennán de añáre. Ar zodi háraf ham gorí, mane yían nogoríc, ennán nogoríc, ennán goríle bála óibo, ennán nogoríc, fonná foille bála óibo, íkka nogoijjó, íkka goijjó, éilla hoói dahái de. Mane éilla háraf ham nogoitté hoó, bála ham goitté hoó. Añár maa bála sapot goré añáre. Éilla añár maa bafe bicí sapot goré, añár bái boine sapot goré. Mane fonná foitté hoó, mane ki ki diyan noitté hoó, fonná foitté hoó, fonná foitté hoó, iskúlot zaité hoó, iskúlottú górot ai zaité hoó, thík moto iskúlot zai, iskúlottú ai zaité hoó, ikká dikká no maitté hoó. Éilla téilla hoó de. Añár future life olla ziyán bála sai, añár maa bafe yían bála sai de. Añár zodi háraf saile añár maa bafe añálla bála sa. Añár future life ki zindigi yían bála óibolla bóli, life an, future life bála óibolla bóli añár maa bafe bála sa. Assalamu alaikum. Añár nam óilde Nur Hakim, añí táki de Camp One-ot. Añí zodi añár maa bafottú mane tiañ foicá kúzi dóile, di no fare dóile mane yíanor mazé añáttu guccá lage, guccá lagiyóre mane añí góror mazé abi zabi galali salali gorí. Toi uán uán ikká ikká mane malamari, malamari baade mane guccá dahái górottú neli zaigói. Ar górottú nelar fore mane añáttu uggúa sinta lage ki añár maa baf añálla sinta gorér falla. Eén hoiyóre mane añí wafes góror mazé aiyóre mane añár maa bafottú añí maf kúzi. Tui yíanor mazé asé né nái, yían mane añí ki gorí sai, mane yíanor mazé buzí sai, toi yían añí buzí baade mane añár maa bafottú táile hámica de nái de yíanolla mane di no fare. Toi yíanolla añí mane ekka gorí mane cesta gorí de honó kessú ekka mane beccá gorí óre añár maa baforé mane añí ki goríyum, kessú help solaiyum. Assalamu alaikum, añár nam Laila Begum. Toi fuaindóre, gura gara cóñçor fuaindóre bála bála ki ki hábaile gar mazé fusti táibo. Ák sobzi hábaiyum, dim izzé diya hábaiyum, alu talu hábaiyum, tar baade honókkan bála bála gar mazé cótti aiyé fán ák sobzi banai háiyum, diya gula gala hábaiyum. Zeún niki gura gara mas asé, ín aníyore fuaindór gat cótti aiyé fán gorí, fusti aiyé fán gorí hábai de. Zeddúr zuri fare eddúr fuaindóre cánti táke fán gorí hábai de eriya. Añár fuain sáin zeún asé, únore bála mote nati futi beggúnore ek dóilla hábai. Beggún ekkán dóilla cánti fa fán, gar mazé fusti aiyé fán. Honókkan baza no rakí, ziyán faiyum bák zuk gorí hábai añí. Fua morotfua no sai, beggún ek dóilla, ek dóilla ador, átor angul zendóilla ador, endóilla ador beggún. Assalamu alaikum, añár nam Nurjahan. Añárar fuainde kessú magilé di no fari, kessúre kessú no kula. Duwa faile gór bára diya fore, geramire bára diya fore. Toi mone hoó de yián fuaindóre hábai no faillé, mane añárattú kessú kessú no kula. Fuain guccá ói táke, fuaindóre fiça fore hañdile turiri. Mon hóraf gorí hoó de, añáttu nizor fua filla mota feto fure fuaindólla. Óde óde. Te kessú no kular dire añárattú ine. Somoi somoi di fari, somoi somoi di no fari. Te fuaindóre cánti di, keén goittám, futti aníbo, háibo, loibo. En hoi de dureriya. Nise asíle ere fuainde aníbo hoi, misa, háñsa misa hotá hoi, fuainde buz fai táke, fuainde onekkán laitó neele goi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí ek lombor ofisor gurat, Usan Ahmad Mazir bolla gor. Añí Nurul Amin hoidde. Añár bacca uwá ki, añí mani gari gúrat hóti no óibella, fuainnolla hoijja fajja no dibella, añí sóolila ki bair gorí áte dóri loi zai, áte dóri loi aiyí, honíkkalla hoijja fajjat goittó no di. Toi añár fuare mani ki nizor baf hísabe añí sóoli sóolila ki, mani gari gúrat bout fuain fore, toi yíanolla buli añí ki gorí añár fuare añí sóolila ki, górot hoó di fua mare, mani ki sóoli rakíbella, nize áte loi zai, áte dóri aníbella, gari gúrat no foribella. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí kemp wanottú hoidde, añár nam óilde Muhammad Hakim. Mani añí uggúa fuar baf hísabe hoitó sailé, añár fua keéngorí kélaibo. Mani añár fuare kélaibolla añí eçé zettót fil nái, fuare átot gorí nizai, filor mazé nizai ar kéla gorí. Ar góror mazé bol asé ar kéluna ókkol asé, eçé ki kéla bái. Ar bála bála báte faibolla buli oinno oinno zagar mazé nizai ki. Ehón fuain zodi baribár thaimot zodi no bare dóile, ítarar future life ot zaiyóre ki, ítara no baribó ar. Zendilla niki ehón eçé kempor mazé gari soler, gari soler de yíanor zoriya yían ó dhoror ham. Kiyá fuain atikká zodi accident óile bafottú beci hoctho laibo. Étolla fuaindóre ar eçé kuñir ókkol beci kempor mazé. Hoóñre buli ín loi beci tension ot así. Assalamu alaikum, añí kemp wanot táki, añár nati futi asé, añár nati futiye zodi kissú kúze, endilla mani ódde añárattúno fuainde kissú kúzile añára maittam. Maittam de yíanolla buli ítarattúno matár demak temak hóraf ói zaito. Thík moto foribar ín yó, añárar nati futiye zetté kúze fuainde óilla maito sa. Te añára hoói de mani maille thík noó, jinis di no faille cánti gorí buzáiyo. Eén hoiyóre ki gorí, añí añár fuaindóre buzái. No kúzibo ki, fuainde endilla sob somoi uan iyan kúze, bol kúzibo, gari kúzibo, sob somoi thiañ táibo buli ki hotá asé né? Fuainde kúzile fuaindóre ki diya foribó futú? Thiañ faile ani diyum hoi cántana bafe zodi hotá hoó, fuainde ki goré? Buz fa. Fuaindottún ahol asé, buz nái de, buz iyan zodi cúndor gorí añára buzái di fari, fuainde buz fa. Hána finar kettere yó fuaindóre saá foribó. Fuainde boóut somoi añí dhail di no háiyum, añí cák di no háiyum, fona bát di no háiyum, éilla éilla hodin bebohár gorí. Te fuaindóre sob somoi no hábaile yó ek háftar mazé ekbar gom hábaibolla óile añáráttu ki gorá foribó? Cesta gorá foribó. Buz diya foribó. Futú aijja dhail di hone háille añárar mazé ainnúm gom asé. Eén hoi fuaindóre ki gorá foribó? Cántana bafe hotá cúndor gorí buz diya foribó fuaindóre. Adoijja bondúol, onora fúnon Rohingya maincólla bóli magazine onusthan beggúnollai. Ar e onusthan prosarito ódde UNICEF-or modode Bangladec Betar Hoksabazar kendror FM 100.8 megahertzot. Aziya ze mamala loi hotá hoir, híba óilde gura fuaindór sahida furonor babode maa bafor daitto. Bondúol, ehón cómoi óiye dé uggúa gan fúniballa, aiyón tóile añára uggúa cúndor mikká ancolik gan fúni loi, tar baade aró kissú hotábattára hoiyúm. Tuáñra táikko húciyar, mana gorír bare bar. Zuan maya zarar tara, buzí loiba córilore, zotno goríba, monor zotno ni. bar. Tuáñra táikko huciyar, mana gorír bare bar. Zuan maiya zarar tara, buzí loiba córilore, zotno goríbar, monor zotno nibar. Tuáñra táikko huciyar, tuáñra táikko huciyar. Fúnoiya bondú ól, cúndor mikká uggúa ancolik gan fúnaibar kucíc goijjí, acá gorídde onorár mon, dil, demak gom óigiyoi. Te héndilla añára barbar onustánor mazé erimma cúndor cúndor cílpi ólor golar mazé cúndor cúndor ancolik gan onoráre fúnaiyum. Ehón ze hotá hoitó sair, fúnoiya bondú ól, ehón gura fuaindór sahída fúronor babode maa bafor daitto loiyéne kissú zoruri hotá. Hotákin óilde, gura fuaindór sálamotir sahída fúronot morotfua edde meelafuar bútore fárak nogoríban. Beggúne mili hítararé zotno addi ador muhábbot diban, hítara híin faibar zuggó. Fúnoiya bondú ól, onustán somporke onoráttu zodi motamot zanaitó lagedé ói, tóile Bangladec Betar Hoksbazaror Facebook peijor mazé onorá zanait faribán. Baade de asé, Kishore Kishori Srota Klabor sódoicco ól zará onorár eçe kempor mazé ham goré, ítarar zoriyaiyó ei onustán loiyéne onorá onorár solla, mocuwara, foramorco beggín zanait faribán. Fúnoiya bondú ól, aziyar moto bidai luwa forer, zará onustán ibá fúinnon, adde nanan dhoilla zankari diyéne onorá modot goijjón, hítara biyágunoré zanaidde beca beci cúkuriya. Biyágunor sálamoti kamona gorí, Rohingya maincólla buli megazin onustán, beggúnollayor aziyar mamola, gura fuaindór sahída fúronor babode maa bafor daitto. Híyan añára buzáibar kucíc goijjí. Ar ei onustán prosarito óiye dé Yunisefor modode Bangladec Betar Hoksbazar kendror FM 100.8 megahertzot. Bondú ól, foroborti noiya honó mamola loiyéne házir óiyum. Ei onustán onorá fúniban dé foittó mongolbar beinna 11ta baze 30 minitot. Onustán ibá hámaka fúniban. Fúnoiya bondú ól, bidai loibar agottú zanai rakí, ei onustán lekáleki adde toiyarir babode zará modot goijjé. Onustán upostháponat asílam dé añí Cámim Aktar, rekoding adde sompadonat asíl dé Kengri Rakháin, onustán tottwabodhánot Muhámmod Acráf Kobir, ar onustán ibá projojona goijjé dé ASM Nazmul Hásan. Onorá biyágunoré cúkuriya.